Aḥezzeb mgal uvirus Covid-19. Coronavirus ileḥḥu s lemɣawla gar yimdanen. Amek ara nẓer ma yella amdan yesɛa coronavirus? Tawla, tusut, taqqaf neɣ aneffes s ccedda. Ẓer imsejji ɣef zik lḥal. Iwakken ad tḥuddem ɣef yiman-nwen mgal coronavirus, ssirdet ifassen-nwen s ṣṣabun neɣ s uselyem aman ixesman. Qqimet deg uxxam. Ma yella tesɛam tusut neɣ aɛḍas, sxedmet afatas n lkaɣeḍ, ssirdet ifassen-nwen imir, neɣ ɣummet imi d wanzaren-nwen. Ur tteṭṭfet ara imdanen yeṭṭfen avirus. Ma yella teṭṭfem deg yisemtar-a, d aḥraz neɣ d aseḥbiber i kenwi d wid i wen-d-izzin. Wid tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ mazal nettkemmil tirza-nneɣ yal tamnaḍt n tmurt n Leqbayel. Nettawi-awen-d akka udmawen n wigad iqeddcen fell-as, tiddukliwin, nettawi-awen, nettruḥu si taddart ɣer taddart, ladɣa di tallit-agi n waṭṭan-agi uvirus corona i d-irzan ɣer talsa. Tamurt n Yiqbayliyen, akken d-twalam di tedwilin yezrin, tbegges-as, tḥezzeb-as i waṭṭan-agi akken iwata, ulac taddart ur s-ibedden ara. Nwala-d akka kra n tudrin, tikkelt-a ad nerzu alamma d At Bucnaca di lɛerc n At Sedqa. Lɛerc n At Sedqa, tella taddart, taddart i d-yefkan, yesɛan amezruy, i d-yefkan irgazen d tlawin, i d-yefkan aṭas i teqbaylit, ladɣa yiwen am Sliman Ɛazem i tessnem merra. Tagi, ahat tafem-tt-id d Agni Geɣran. Iwacu nebɣa ad nruḥ s Agni Geɣran? Acku din tella-d akken yiwet tuddsa i d-ilalen ussan-agi, teɛjeb-aɣ nekkni s TQ5, nenna-yas a wi yufan ad nruḥ ad nawi ameslay fell-as, i wakken ad tili d amedya i tudrin nniḍen, ɣas ulamma tudrin nniḍen yella win i ixedmen annect-agi, acku, maca Agni Geɣran d tin i anda mlalen arraw n taddart akked warraw-is i yellan di la diaspora, d rebɛa n tɣemmar n ddunit, sbedden-d ayen imu neqqar s teqbaylit amazday n ufus n tallelt, Agni Geɣran ilmend n waṭṭan coronavirus. Neɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, Collectif Solidarité Agni Geɣran Covid-19, i wakken ad nefhem ugar ɣef usenfar-agi, ad nruḥ ad s-nefk ameslay i win iheddren s yisem-is, wagi d Mass Murad Beqdac si Kanada. Azul fell-ak a Murad. Azul a Racid, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa s tinubga-agi. Tanemmirt, ansuf i TQ5. Effectivement, taddart-nneɣ Agni Geɣran teddukel, tekker-id une cellule de crise, tenced-aneɣ-d akk iɣriben i yellan di lɣerba, si yal tama, ama di Kanada, ama di Fransa, ama di l'Angleterre, tezdukel-d akk iɣriben akk i yellan dinna, nemlil-d yakelli, nexdem-d un collectif de solidarité, la période-agi de pandémie Covid-19, bac ad nefk afus i taddart-nneɣ. Là, c'est pas la première réunion i nejmeɛ. Llan dagi akk werbaɛ-nneɣ, yakk wigad i yellan dagi, ad ten-id-nprezenti. Llan wigad ass-agi ur nelli ara, ama d tilawin, ama d irgazen. Wid i yellan tura dagi, ad ten-id-nprezenti. Wakken ṭṭuqten, llan akka aṭas, tuget deg-wen, nniɣ-as ahat d keččini, ad ten-id-inin akk d anwa-ten, neɣ ad sen-tefkeḍ ameslay ad d-inin d nitni s iman-nsen d anwa-ten. Atan ɣur-k umeslay. Atan Ḥakim. Ḥakim Muqsem, si l'Angleterre. Ali. Ali Beḥtan, si Fransa, si Paris. Mbarek. Mbarek Beddak, c'est la région lilloise, si Fransa. Kamal. Azul fell-awen, Kamal Akid, si l'Angleterre. Azul fell-awen, Saɛid Ɛellik, si Lille, si Fransa. Sofiane. Azul fell-awen, Sofiane Baron, si Lille, si le nord de France. Bujma. Azul fell-awen, Batou Bujma, si Longwy, Fransa. Riyad. Azul fell-awen, Acab Riyad, sigi si Longwy, si Fransa. Newweḍ-d ar gma-tneɣ Awmar akked tmeṭṭut-is Fazia ad qeddmen iman-nsen. Azul fell-awen, nekkini d Awmar akked tmeṭṭut-iw sigi si Fransa, si Longwy. Azul fell-awen, nekk d Madame Ɛetwi Ɛaceb Fazia si Longwy, si Fransa. Fazia tuklal leqder, leɛnayet, ass-agi tameṭṭut d leɛnayet ɣer-neɣ si leɛwayed-nneɣ. Ad as-nefk asawaḍ ad aɣ-d-tini yiwen n wawal, ma ulac uɣilif a Fazia-nneɣ. Azul akk fell-awen, ansuf yes-wen s agraw-agi n tejmaɛt-nneɣ n Ugni Yeɣran. Ad ken-cekkreɣ ayen din, ayen din, aɛṭiken ṣṣeḥḥa, imi tgam leqder d ameqqran, akken i t-netteg si zik di taddart n Ugni Yeɣran, nefka lqima i tmeṭṭut aṭas, u Leqbayel akk merra fkan lqima i tmeṭṭut aṭas, donc aql-i ddiɣ di leɛnayat-nwen ula d nekk, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Mreḥba yis-wen. Ad nerr i tiɣri i ɣ-d-fkan seg Ugni Yeɣran, ar lemɛawna, waṭṭan-agi d-iɣlin ɣef tuddar akk merra n Leqbayel. Ncallah, d ayen akk ad nesteqbel s wayen yelhan. Ncallah ad t-nemmager s wayen yelhan. Ncallah d agraw ay yetimen i uzekka, i wayen akka akk ad d-itteddun, d ayen ara nkemmel ar zdat. Am wayen akk deg d-nɛedda zik di taddart-nneɣ, si zik d taddart i ttqeyyimen, ma ad iɣli waṭṭan akka ɣef taddart, d irgazen imeqqranen, d irgazen icebḥen, d wigi d izemren i t-ittqeddimen. Ncallah ad tkemmlem akka ar zdat. Tanemmirt a Fazia, ula d Newwara neɣ ass-agi ur s-tettunefk ara ad tili yid-neɣ ass-agi, ma tella ula d nettat d tameṭṭut, tettɛawan-aneɣ, tettekka deg ugraf-agi akked wiyaḍ daɣen. Llan wigad yettekkan yid-neɣ, ass-agi ulac-iten, sɛan ccɣel. Donc voilà, wagi le collectif-nneɣ n Ugni Yeɣran, d arrac n Ugni Yeɣran, taddart n Ugni Yeɣran. On a créé ce collectif, nesɛa encore des projets ar zdat qu'on va présenter tura, présenter i warrac-agi. Dagi i yellan a Racid. Tanemmirt, tanemmirt a Murad, tanemmirt i yinebgawen, aql-iken di 10 yid-wen, neɣ di 12 yid-wen, ad tfehmem iwacu i nextar nexdem tadwilt-agi, axaṭer nekni di TQ5, yal tikti i d-yettawin leṣlaḥ, amek i tezmir ad nẓer timetti taqbaylit ɣer zdat, nettruḥu nrezzu ɣur-s, u s lferḥ ameqqran i nxeddem le reportage. Tura, a Murad, d wigad akk inebgawen i yellan daki, aseqsi-w amezwaru, amek armi i wen-d-tusa tikti, u d acu iswi, ama d tura, acu yettwaxedmen akka tura, u d acu d iswi ɣer zdat i tettraǧum sdeffir umazday-agi ɣer le collectif Solidarité Agni Yeɣran Covid-19? Atan ɣur-wen usawaḍ. Tura, nekkni le collectif-agi di Fransa, déjà l'idée si tmurt i ɣ-d-ssawlen, ugad yellan di tmurt rran-d ar ɣur-neɣ, donc ugad yellan di Kanada, di l'Angleterre, di Fransa, on est tout le temps en contact, aql-aɣ nettemsawal gar-aneɣ. Donc on a décidé ad sen-d-nefk afud i ugad yellan di tmurt, ad nexdem ayen umi nezmer de notre part. Neẓra belli Ugni Yeɣran, c'est pas la première action ad nexdem akkagi. À chaque fois, yella le contact gar ugad yellan di tmurt akked ugad yellan di lɣerba. Donc tura, acu nxeddem nekkni dagi, nebɣa ad nejmeɛ idrimen, u ad nɛawen ugad yellan di tmurt, akkagi, ncallah, bac même les projets wiyaḍ, ad nkemmel ad nxeddem yid-sen, atan wawal-inu. Tanemmirt, tanemmirt a Sufyan. Ad nesmekti kan belli Mass Sufyan Barun d yiwen i yellan, yiwen gar iɛeggalen n useqqamu n taddart n Ugni Yeɣran, d iseggasen-agi i iruḥ ɣer Fransa. Wi yufan tura ad nruḥ ad seqsiɣ, ad d-iniɣ, yiwen deg-wen ad d-yerr tiririt-agi, d acu tigawin i yettwaxedmen akka tura neɣ les actions entamées jusqu'à date. Anwa ad d-yerren seg-wen? Daki, Batu Bujma. Azul fell-awen. Tanemmirt a Mass Racid imi ɣ-d-tɛerḍeḍ ar tedwilt-agi. Alors tura nekkni les actions mi d aɣ-d-ssawlen si tmurt, nemsefham akked les jeunes-agi, nefreq par région di Fransa, par exemple, Chaque mi neẓra yiwen yella dans une région, ad s-nefk une tâche pour sensibiliser déjà les gens, pour contribuer à l'aide-agi ad nxeddem. Si Kanada daɣen llan wiyaḍ daɣen, nessawel-asen ar Kanada daɣen kif kif. Alors, nekkni d acu nebɣa? Nebɣa ad d-nejmeɛ l'espèce, parce que c'est le moyen le plus rapide bac ad tessawḍeḍ idrimen ar tmurt. Avec le confinement-agi i yellan di tmura merra, nwala belli l'espèce-agi iwɛer bac ad t-id-tjemɛeḍ. Nxelq-d une cagnotte sur Leetchi, ixdem-itt-id Mass Beḥṭa Naɛi. Ixdem-itt-id, atan nsers-itt-id dans un groupe i d-nexleq sur Facebook. Daɣen illa le compte i sɛan dagi imeqqranen n taddart. Sɛan le compte dagi, di lǧiha-yagi n Leɣwi. Fkan-aneɣ-d le compte-nsen, aql-aɣ ad nxeddem akk yid-sen, nnan-d ma yella kra i teḥwaǧem, aql-aɣ dagi. Ma yella wigad ur nessin ara ad aɣ-ɛawnen. Pour l'instant, aql-aɣ ad d-nejmeɛ idrimen bac ad nwali amek ad nceggeɛ ar tmurt. Awal-iw ar dagi. Akka i t-id-yessefhem Mass Bujma Batu, llan sin n ttawilat anda tzemrem ad d-tefkem afus n tallelt. Ttawil amezwaru d yiwen n lkunt n lbanka i yeldin Mass Bedran Omar akked Mass Akil Karim s yisem n tiddukla Agni Yeɣran i d-yezgan di Mont-Saint-Martin, tama n Leɣwi di Meurthe-et-Moselle. Atan lkunt ad t-id-twalim, lkunt bancaire, neɣ ma yella ur tezmirem ad t-id-twalim, muqlet wigad i yellan deg umazday-agi, n collectif-agi, ad wen-t-id-fken. Neɣ tzemrem ad t-id-tawim daɣen si Facebook, yella dinna lkunt, ad wen-t-id-nesken tura kan, lkunt Facebook n umazday-agi neɣ lcollectif. Ma d ttawil wis sin, ttawil wis sin ladɣa ilmeẓyanen, wigad i iwehhan aki s abrid-agi n l'internet, atan akka i t-id-yessefhem Mass Baṭu Bujma. Mass Ali Beḥṭan yeldi-d yiwen n lkunt Leetchi, Leetchi ad t-id-twalim akka, .com, anda tzemrem ad d-tefkem afus n tallelt. Tanemmirt, tanemmirt, Mass Bujma Baṭu. Tura ad nruḥ s aseqsi nniḍen, a wi yufan ad nẓer ma yella di taddart n Ugni Yeɣran, beddat, yella win yettwaḥuzan s waṭṭan-agi coronavirus, neɣ yella win yemmuten? Anwa ad d-yerren ɣef useqsi-agi? Ad wen-d-rreɣ nekkini, nekk d Kamal, ad wen-d-rreɣ ɣef wawal-agi, gma-tneɣ Racid. Si taddart-nneɣ ar tura, alḥemdulillah, ur sɛiɣ wigi ihelken si corona-agi, ur sɛiɣ cinq cas positifs, ils sont bien organisés. D'après le maire n taddart-nneɣ, ils sont bien organisés. Hada i wen-d-nniɣ. Tanemmirt, tanemmirt, Mass Akil Kamal si Legliz. Tura, sɛiɣ yiwen useqsi, ama d nekk ad d-yinin anwa ad d-yerren fell-as, acku lferḥ-iw d ameqqran, lferḥ-nneɣ d ameqqran, acku tella tmeṭṭut di tejmaɛt-agi tumḍint neɣ l'Assemblée numérique n Ugni Yeɣran, dagi, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, ma ulac aɣilif, acu i tettraǧum seg umazday-agi neɣ lcollectif-agi, wissen ahat ma yekfu waṭṭan-agi n Covid-19, ad yeḥbes, neɣ ahat ad yuɣal d ayen nniḍen, u d acu i tessarmeḍ amek ad yuɣal? Ɣur usawaḍ. Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen merra akken ma tellam dagi. Nekkini si lǧiha-w amek i ttxemmimeɣ, amek i bɣiɣ, ncallah ad bɣun akk lɣaci, mačči ḥaca nekk ay bɣun annect-agi. Nebɣa ad ikfu waṭṭan n corona-agi, ncallah a wer iḥaz akk tuddar n Leqbayel, a wer iḥaz taddart-nneɣ, a wer iḥaz akk win seg nesɛa aɣilif. Bɣiɣ d ayen ay yeqqimen i lebda, d la caisse ad nexdem i lebda, ar zdat, i les projets n Ugni Yeɣran, ad tt-nexdem, ur nḥebbes ara. Mačči d lxuf-agi kan i ɣ-igan akka, nebɣa-tt si zik, ameɛna akka kul ḥaǧa d wayen i ɣ-iṭṭfen, tura nebɣa-tt i uzekka, ad tili d ayen i s ara nettqabal akk ayen i d-iḍerrun di taddart. Ncallah d ayen ay ikemmlen, d ayen ay yetimen, d ayen i nebɣa. Ay atmaten, asawaḍ ar ɣur-wen, ncallah ad tkemmlem, ad tgerrzem. Tanemmirt, tanemmirt a Massa Cab Ṭwi Faziya, d ayen yessefraḥen akka kima nettwali tilawin-nneɣ, ɣas ulamma ǧǧant tamurt d acḥal n lesnin aya, waḥed tura qrib nneṣ lqern i ǧǧan tamurt, di Fransa i ttidirent, ama anga nniḍen ur ṭṭfent di teqbaylit-nsen, tajmilt-a wen-tuɣal. Tenniḍ-d, Faziya a weltma, tenniḍ-d akken nessaram amazday-agi ad yuɣal d ayen nniḍen, i wakken ma yekfa waṭṭan-agi, ur yettɣimi kan wayen nexdem akka i waṭṭan-agi, ad yuɣal d ayen nniḍen. Ahat annect-agi izmer Murad, Murad Taycuc Beqdac, netta iheddren s yisem-agi n umazday, ad aɣ-d-yessefhem d acu yezmer ad yuɣal umazday-agi. Atan ɣur-k usawaḍ a Murad. Tanemmirt-ik a Racid. Effectivement, leqdic-nneɣ ur yettɣimi ara kan di la période de la pandémie-agi. Nesɛa les projets ar zdat. C'est pas la première fois, necden-aneɣ déjà, necden-aneɣ déjà le comité de village Ugni Yeɣran, yiwet la quête n Rayan, imir ur nkemmel ara leqdic, ass-agi dɣa tura yettunefk-aneɣ nesɛa lweqt n confinement-agi, on va profiter l'occasion, nesɛa des projets, ad fkeɣ asawaḍ i gma-tneɣ Mbarek akked Saɛid, ils vont expliquer avec plus de précision le projet-nneɣ. Atan ihi ɣur-k usawaḍ a Mbarek, ma ulac aɣilif ad ɣ-tesfehmeḍ amek akka, d acu-t akka usenfar i d-itteddun? Azul fell-awen i lkulli, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen imi ɣ-tefkam la parole ad nehḍer cwiya. Donc, nebɣa ad d-nini belli leqdic-agi ur yettɣimi ara kan di confinement-agi. Ncallah, si ar zdat, mi yekfa confinement-agi, on va structurer kra n lecɣal. Nekkni nehḍer, pour l'instant, c'est provisoire, nehḍer akk gar-aneɣ ɣef le projet-agi, c'est-à-dire ad nkrée une association socio-culturelle. Donc, ad nexdem les membres, ad nexdem kul yiwen de chaque pays. Wala nexdem un compte bancaire, ayen dagi di Fransa, am akken d imeqqranen n taddart meɛna dagi. Donc, chaque pays ad yescotiser ar ɣur-s. Après, anda yella uprojet neɣ teḥwaǧ-aneɣ taddart, ama d amuḍin, ama d les projets n le sport, mačči ḥaca kan d lǧanazat, on va donner l'aide-nwen win nezmer. Au dagi kan i sɛiɣ ad k-t-id-iniɣ a Racid, ad ǧǧeɣ gma-tneɣ Alak Saɛid ad d-ikemmel deg winat-agi. Atan ɣur-k usawaḍ a Saɛid. A Saɛid, acu ad d-tiniḍ? Azul. Ulac aɣilif. Azul fell-awen, azul fell-ak a Racid, azul fell-awen aytmaten. Ad k-ncekkeṛ aṭas imi ɣ-tefkiḍ tagnit ad nehḍer ɣef le projet-agi. En fait, c'est vrai, le projet, ça a été commencé par rapport à la quête-agi, par rapport s aṭṭan-agi i d-iḥuzan akk timura, à savoir le Covid-19. Et nekkni nehḍer wway-gar-aneɣ, justement, pour profiter de cette occasion, d'essayer de garder justement cette initiative à long terme. Donc, on voulait la structurer, on va faire genre d'une association socio-culturelle qui va faire face, enfin, qui va faire face, entre guillemets, juste un essayer au moins, ad neɛreḍ taddart, mačči kan ayama deg waṭṭan, ayama di lferḥ, ama yella d projet i yenfɛen akk taddart, neɣ d projet de jeunesse, neɣ pour encourager les étudiants, neɣ les classes d'examen dans toutes les écoles. On va essayer à nos petits moyens de contribuer ar taddart, ncallah. Wayi Warda. Tanemmirt, tanemmirt a Saɛid, tanemmirt a Mbarek. D ayen yessefraḥen akka, tikti-agi, iwakken ad teslilem tidukla n tmetti tadelsant neɣ association socio-culturelle, d tikti igerrzen maḍi maḍi, acku idles ileḥḥu dima d tmetti, xaṭer ma yella tametti thenna, acma uɣbel yilin deg-s, idles d winna ay yernin ar zdat. Ad uɣaleɣ arma d Faziya, wakken ad s-iniɣ, ma yella yessefreḥ-ik, mačči k-id-nnan akka watmaten-agi-nneɣ, Mbarek akked Saɛid. Atan ɣur-m usawaḍ. Ad ten-cekkreɣ aṭas, aṭas warrac n taddart-nneɣ. Neẓra nesɛa irgazen, mačči armi d ass-agi, si zik lḥal i ttebgasen akk i wayen iweɛren di tudrin. Mačči d iqdimen, mačči d ijdiden, ad ten-iḥerz Ṛebbi. Nekkini déjà aql-i d tameṭṭut gar-asen, ferḥeɣ ayendin, u bɣiɣ d lḥaǧa yeqqimen toujours ula nekk i lebda, ad nettemɛawan akk gar-aneɣ, ad ifk Ṛebbi leqder i wat itteddin, ad ken-iɛawen Ṛebbi, ad ken-iḥerz Ṛebbi. Tanemmirt a Faziya, tanemmirt. Ad nruḥ ar tmurt n Legliz, acku di tmurt n Legliz neẓra belli d tamurt yettwaḥuzan aṭas s waṭṭan-agi n coronavirus. Ad s-fkeɣ ameslay i Ḥakim Qsem. Ḥakim Qsem d yiwen i yettidiren d acḥal aya di Legliz, u d yiwen yettaken aṭas, aṭas i tezmert-is, iṣurdiyen-is, i wakken ad yettɛawan di taddart d acḥal aya. A wi yufan, Ḥakim, ad ɣ-d-tiniḍ ma yella dinna yella win yellan gar arrac n taddart yettwaḥuzan s waṭṭan-agi di Legliz. U daɣen ini-d acu twalaḍ tikti-agi umazday neɣ lkolektif. Atan ɣur-k usawaḍ a Ḥakim. Azul fell-awen a Racid. K-iniɣ tanemmirt tameqqrant mi d-terziḍ fell-aneɣ TQ5. Akken teẓram, lvirus-agi Covid-19, il a touché tout le monde entier, mais l'Angleterre tura, presque 19 650 i yemmuten. Iɣaci-nneɣ dagi, lḥemdullah, yiwen ur t-tuci ara. J'espère bien ur t-tuci ara ussan-agi d-iteddun. D ayagi ara t-izemɛeɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt, tanemmirt Ḥakim. Tura ad ruḥeɣ s aseqsi, mačči s aseqsi nniḍen, ad ruḥeɣ s inebgi nniḍen, d Riyaḍ Acab. Riyaḍ Acab, keččini, tettidireḍ di Fransa, neẓra akken di Fransa daɣen, am tmurt n Legliz, am Ṭṭelyan, am Spenyul, gar tmura yettwaḥuzan aṭas deg umaḍal. A wi yufan ad nẓer ahat ma llan kiki imezdaɣ neɣ n taddart n Ugni Yeɣran ttwaḥuzan neɣ ala. U daɣen d awal-ik ɣef umazday-agi, lcollectif-agi, Solidarité Agni Yeɣran. Atan ɣur-k usawaḍ a Riyaḍ. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt-ik imi ɣ-tefkiḍ tagnit ad nehḍer dagi di TQ5, ad k-cekkreɣ keččini aṭas aṭas ɣef leqdic-ik i txeddmeḍ ula d keččini. Nekkini ttidireɣ dagi di Fransa, di la Lorraine, di Longwy. Dagi, lḥemdullah, pour l'instant, i Racid taddart, ur tesɛiḍ win i ihelken, ur nesli ara ihelk walbeɛḍ. Nettmeẓẓar akkagi kan vite fait, ma neffeɣ akkagi ad nexdem lqeḍyan neɣ lḥaǧa. Nettemseqsay akka, pour l'instant, lḥemdullah, ur tesɛiḍ win i ihelken, ama di Paris, ama ur nesli ara, axaṭer nekkni win i ihelken izmer ad d. Pour l'instant, lḥemdullah, suref kan ɣer tegnit dɣa ɣef annect-agi i d-nesbedd akk leqdic-agi i d-xemmen warrac-agi kulli. Nettmenni d leqdic ur nḥebbes ara akka tura deg waṭṭan-agi kan, axaṭer twalaḍ ad tteddun wussan ar zdat, qesḥit mliḥ mliḥ, ad iṣer Rebbi tameddit, axaṭer ad yekfu waṭṭan-agi n Covid-19-agi, ad d-asen ussan weɛren akter n wayen akka i nettidir tura. Surtout di tmurt-nneɣ, teẓram amek, mačči d ayen ad tfehmeḍ. Déjà tamurt-nneɣ tettidir ussan qessiḥen qbel aṭṭan-agi, surtout tudrin n Leqbayel. Donc, ad rreɣ tajmilt akk i tudrin n Leqbayel i yorganizin, ttorganizin akk nettwali merra. Ad rreɣ tajmilt i les jeunes akk n la Kabylie i yettorganizin, désinfectin, ttazzalen, ttawin-d awren, ttawin-d akk lmakla ɣer tudrin. Tudrin n Leqbayel si zik i bdent s iman-nsent, mačči armi d ass-agi. Nekkni d akemmel kan ara nkemmel, ad greɣ tiɣri d tameqqrant yakk i yimezdaɣ n tudrin n Leqbayel ad ttkupiyin si taddart ɣer taddart. La Kabylie ad d-terfed iman-is s yiman-is. U asenfar-agi i d-fkan warrac-agi-nneɣ, d ṣṣeḥ, nemcawar fell-as, d asenfar ara ikemmlen ar zdat, u ad iqqim i lebda. Ttmenniɣ d ayen ad d-yawin ayen yelhan i taddart-nneɣ yakk i lamma. Nekkni aql-aɣ dagi, imi ɣ-teḥwaǧem, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem. D iqeddacen n taddart, y a pas de problème. Keččini a Racid, ttsellimeɣ akk ɣef imezdaɣ i yellan dinna ɣur-k di Kanada, qeddcen ula d nitni, ɛṭiken ṣṣaḥa. Wigi i yellan di Legliz, ttsellimeɣ fell-asen, wigi i yellan di Paris, ttsellimeɣ akk ɣef imezdaɣ n Ugni Yeɣran di yal tama i yellan akk di lɣerba. Tanemmirt-ik a Racid imi ɣ-d-tefkiḍ asawaḍ. Tanemmirt, tanemmirt a Riyaḍ. Tura ad zziɣ alamma d aneggaru ur d-hedren ara. Wagi d Mass Ɛli Beḥṭan. Ɛli Beḥṭan, twalaḍ Riyaḍ yenna-k belli gren tiɣri i wigad izemren ad ɛawnen, ur ttcuḥḥun ara, akken daɣen gma-tneɣ Meṣṭafa Bujma Baṭu, yenna-k, efk-d le compte Leetchi anda i zemren wigad i icudden aṭas s allalen-agi imaynuten n l'internet. Bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ, Ɛli, yella wamek nniḍen i zemren ad ɛawnen kiki, le collectif-agi Solidarité n Ugni Yeɣran neɣ ala? Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen yakk. Donc, en fait, wigad i yebɣan ad ɣ-d-fken idrimen, on a mis en place sur le lien Facebook des numéros de téléphone. Dans chaque région, il y a des correspondants. Ad ɣ-d-ssawlen, et on est prêt à nruḥ ad ndéplacer ɣer ɣur-sen, ad nrécupérer idrimen. Sinon, ma ur zmiren ara, il y a la cagnotte Leetchi, et bien sûr, elle est sécurisée, et c'est, voilà, i ɣac ur ttuggaden ara. Zemren ad xedmen les virements ar dinna. Ou sinon, on a mis en place un compte bancaire d'une association INSA, taddart-nneɣ, di Yeɣwi. Donc, wigad-nni, la plupart des gens sɛan déjà le numéro de compte-nni parce qu'ad cotisent ar ɣur-s, donc ils peuvent faire des virements daɣen ar dinna. Voilà. Tanemmirt a Ɛli, d annect-agi i bɣan ahat aṭas n medden ad ẓren, u daɣen TQ5, ad nefka-yawen-d akk acu i d-yenna Ɛli, seddaw l'écran-agi-nwen, akken ad twalim amek akk i tzemrem ad tɛiwnem s wallal-agi n l'internet Leetchi, neɣ s uṭṭun n tilifun-agi i d-yefka Ɛli, ad t-id-twalim akkaki. Ihi, yeqqim-d kan tura ad s-nekfu s useqsi aneggaru, mačči d aseqsi, d awal aneggaru, yal yiwen deg-wen ad d-yini awal-is aneggaru, ad nezwir si win yettmeslayen s yisem n umazday neɣ collectif Agni Yeɣran, Mass Murad At Ɛicuc Beqdac, atan ɣur-k usawaḍ a Murad. Tanemmirt a Racid. Donc, nekk s yisem-iw s porte-parole le collectif-agi, sɛiɣ deux appels ad ten-id-xedmeɣ. Amezwaru, yakk i warrac, i lɣaci n Wegni Yeɣran i yellan di yal tama n ddunit. Tamezwarut ad partajin le maximum la cagnotte-nni neɣ la publication-agi, ad sseɛlmen, ad ssiwlen i yal yiwen iẓran taddart, akken qqaren, ad ten-neqsed, ad ten-nesseḥḍer, ad ssiwlen ama s tilifun, ad ceggɛen di le privé, neɣ il faut informer tout le monde. En même temps, il faut mettre la main dans les poches, il faut aider imawlan-nneɣ, tawaculin-nneɣ i yellan di taddart, axaṭer ur neẓri s anga yessaweḍ le virus-agi. Tiɣri-inu tis snat, ad tt-greɣ i taddart, i taddart tamezwarut, ad sen-iniɣ, il faut tenir le coup, aql-aɣ dagi yid-wen, on va travailler ensemble, on va travailler en collaboration, tili tagmat, ad tedduklem, il faut unifier vos forces, ama le comité de village, la cellule de crise, tout le monde. Tagnit-agi, mačči d tagnit, jamais tella, aql-aɣ dans un état de guerre, il faut le dire, c'est exceptionnel. Même les grandes puissances du monde rrant kullec di ṭṭerf, ttun kullec, aql-aɣ c'est une question de vie ou de mort. Ad nettu akk lecɣal-nneɣ personnel, ayen akk i ɣ-iceɣben, ad t-nettu akk, d lawan n tdukli, d lawan n la solidarité, d lawan ad neddukel ɣef yiwen, axaṭer mazal leqdic, ama d le comité de village, mazal ilaq ad nmobiliser, désinfection, ma ilaq ad teɣleq taddart, ad teɣleq taddart. Donc, j'appelle à la solidarité, j'appelle à l'union, ar tdukli, akked daɣen yakk tamurt n Leqbayel, mačči ḥaca wigad ad d-ismeḥsisen, tamurt n Leqbayel, si leɛwayed-is, elle a toujours été autonome, elle a toujours été indépendante. Donc, on va continuer selon nos traditions, selon nos coutumes. Tanemmirt-ik, Racid, tanemmirt i TQ5, tanemmirt i wid ad d-ismeḥsisen, tanemmirt-nwen yakk. Tanemmirt, tanemmirt a Murad, s imeslayen-agi yesɛan azal. Tura ad nruḥ ar inebgawen nniḍen, ad nezwir ahat si Ḥakim Qsem si Legliz. Acu awal n taggara-inek a Ḥakim? Tanemmirt-ik a Racid, ccɣel-agi akk i txedmeḍ, k-iḥrez Rebbi. Acu ad ak-iniɣ, mačči d yiwet ad txedmeḍ, ad k-ismeɣer Rebbi di ccɣel-ik akkelli. Bon, tura on a contacté yakk les gens i yellan, les familles yakk i yellan dagi di Langliz. Nessaweḍ-asen akk awal, nini-asen belli acu nebɣa ad nexdem akkelli, qebyen akkelli. Donc, on va récolter akk l'argent-agi. Nekkni iṣurdiyen-agi ad nejmeɛ, ad ten-nceggeɛ ɣer Fransa neɣ ɣer tmurt direct, ad nemsefham amek ara nexdem après. Iṣurdiyen-agi, ncallah ad ruḥen akken i ilaq lḥal, avec une sécurisation. Donc, ad ttmenniɣ, ncallah, ma tekfu lvirus-agi, aṭṭan-agi i d-iffɣen akka di tmura-agi akkelli. Ncallah, ad nexdem une association socio-culturelle, i nezmer ad nexdem aṭas n leḥwayeǧ, parce que chaque année, ttmenniɣ toujours, on va travailler quelque chose, wala d kul waḥa amek, acu ak-d-iniɣ, lɣerba, ayennat. Akken teẓriḍ, arrac n taddart akk, les jeunes, ffɣen akk ɣer lɣerba. Llan, mazal llan di taddart, mais il y a toujours cwiya lexṣaṣ akkelli. Donc, mennaɣ tura l'association culturelle-agi, socio-culturelle, ncallah, on va s'organiser, on va faire des projets, ilaq ad ten-nessaweḍ akk ɣer lḥedd-nsen. C'est-à-dire, chaque projet ad t-nexdem avec lemɛawna de tout le monde. Ncallah, ad ngerrez akkelli, ad ngerrez akk lehdur-nneɣ, ncallah. Tanemmirt, tanemmirt a Ḥakim, u d'autant plus ma ilin irgazen d tlawin i k-icban keččini, tezgiḍ akka i d-nniɣ tazwara, tettɛawaneḍ taddart, d acḥal iseggasen aya, ẓriɣ belli asenfar-agi d win ay yalin ar zdat. Tura ad uɣaleɣ alamma d weltma-tneɣ Faziya. Faziya, akka i d-nniɣ, d tameṭṭut i yellan deg umazday-agi, d tama n urgaz-is, mi tekfa ameslay aneggaru, ad s-yefk i urgaz-is, Dda Ɛumar, ad d-yini awal-is aneggaru, ad d-yini daɣen acu yettxemmim ɣef umazday-agi. Atan ɣur-m usawaḍ a Fazia. Tanemmirt-ik a Racid, tanemmirt akk i warrac-agi n taddart-nneɣ i d-izzin, i yi-igan lqima, ur ngi akk leqder akken i yi-tgam, akken i tuɣem tannumi tettgem akk leqder i tilawin n Leqbayel. Donc, nekkini awal-iw n taggara, ad greɣ tiɣri i tilawin n Ugni Yeɣran. Ncallah ad iyi-d-anent akk, ad iyi-d-tebɛent irkelli, ad begsent, ad cemmɛent iɣallen-nsent i waṭṭan-agi, i wi après aṭṭan-agi aussi, nebɣa d lḥaǧa ay timen, d lḥaǧa ay dumen, ar zdat, ad kkrent tilawin, irgazen, ilaq ara nuɣal ar deffir, ncallah, ad aɣ-iwefeq Ṛebbi, ncallah ad kemmleɣ akk deg wayen akka d-nebda, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Fazia, ad as-nini tanemmirt i wergaz-im, Mass Ɛumar Ṭwi, i m-ifkan akkaki ttesriḥ i wakken ad tiliḍ, ad tettekkiḍ, ad tefkeḍ si lweqt-im i ukolektif-agi. Ad as-nini i Dda Ɛumar, azul fell-ak a Dda Ɛumar, tanemmirt-ik. D acu d awal ad d-tiniḍ ɣef umazday-agi? Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen irkelli. Wagi d ccɣel yeɛni yelhan aṭas, aṭas, mala bina ad t-nkemmel, ɣas ad yekfu waṭṭan-agi, ad nkemmel toujours ad nɛawen taddart-nneɣ, aṭas mexṣuṣit mliḥ, aṭas n lecɣal i ilaqen ad xedmen. Mais ɣaleb ulac les moyens, donc nekkni ma nezmer ad nɛawen, y a pas de problème. Aql-aɣ dagi, ayen wi nezmer, ayen ad fell-i s tegnit ad t-nexdem, ilaq ad t-nexdem. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt Ɛumar, tanemmirt Fazia. Tura ad ruḥeɣ arma d Sufyan Barun. Sufyan Barun, akka i wen-d-nniɣ di tazwara, aṭas i yeqdec deg useqqamu n taddart n Ugni Yeɣran d iseggasen uqbel ad iruḥ am ilemẓiyen yakk ad ǧǧen tamurt, ruḥen ar tɣerben, ar Fransa. D acu-t wawal-ik aneggaru, a gma Sufyan? D awal n taggara-inu, nekkini ad d-iniɣ belli les jeunes ay yellan dagi qwan, Allah ibarek. Les jeunes n tmurt qwan kif kif. Donc on va essayer amek ara nxedmet afus deg ufus. Nekk ad sen-iniɣ, ad sen-greɣ asiwel i le comité de village n Ugni Yeɣran, ad sen-iniɣ nekkni aql-aɣ dagi. Ayen umi nezmer ad t-nexdem bla lemziyat-nneɣ. Ma yella wacu teḥwaǧem davantage, n'hésitez pas ad ɣ-d-tsawlem. Wa nekkni aql-aɣ dagi derrière, nxeddem ayen umi nezmer. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa irkelli ɣef leqdic-agi-nwen. Ata wawal-inu. Tanemmirt a Sufyan, ruḥeɣ tura ɣer Mbarek, Mbarek Beddak, Mass Beddak. Acu-t awal n taggara-inek? Azul fell-awen, ad d-iniɣ kan yiwen n wawal, ad d-iniɣ kan belli afus deg ufus, ilaq ad navansi, ccɣel-agi ilaq ad t-nkemmel. Ncallah ad yili ḥaca lxir-agi. Dagi kan ad tekfu, dagi. Tanemmirt a Mbarek, tura nruḥ alamma d Mass Bujma Baṭu, awal-ik aneggaru. Tanemmirt a Racid. Awal-iw aneggaru nekkini ad d-iniɣ tanemmirt i warrac-agi irkelli déjà i yettekkan di la cellule de crise-agi. Ad sen-iniɣ tanemmirt, akka i d-nufa imezwura a xeddmen zik, am Monsieur Beqdac. Aql-aɣ ad nettkemmil deg ubrid kif kif, amar daɣen imecṭaḥ-agi akk ad d-ittenkaren, ilaq ad kemmlen kif kif akka wayed nihni. Afus deg ufus akken taddart-nneɣ ad tayi, ncallah. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt Bujma, tura ad nruḥ alamma d Mass Saɛid Alek, awal-ik aneggaru. Awal aneggaru, ad d-iniɣ d'abord, tazwara, tanemmirt i yal yiwen, yal yiwet i d-yefkan afus n lemɛawna di l'association-agi. U tanemmirt-ik i keččini i ɣ-ifkan une tribune bac akken i tnubga-inek, bac i nessefhem-d apruji-agi. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Tanemmirt, tanemmirt, Mass Alek. Nruḥ s aneggaru waqila, neɣ qbel aneggaru, d Mass Cab Riyaḍ, acu d awal-ik aneggaru? Tanemmirt-ik a Racid, awal-iw n taggara, ad d-iniɣ, ad cekkreɣ akk les jeunes-agi i d-isbedden le collectif-agi, bac ad nemɛawen wway gar-aneɣ, u ad cekkreɣ aussi wigad-agi akk ad d-participin, ad greɣ tiɣri i lɣaci n taddart n Ugni Yeɣran, ad d-participin, ncallah, s waṭas yid-sen, akken ad yini iṣurdiyen aṭas, u ad nheggi ayen i ilaqen. Cekkreɣ keččini a Racid ɣef tinubga-nni i tefkiḍ-aneɣ l'occasion, nenna-d acu nebɣa, u ad sellmeɣ akk ɣef yeɣriben n Ugni Yeɣran anga ma llan, u ad sen-iniɣ i le comité de village n Ugni Yeɣran, aql-aɣ dagi, sewwit-aneɣ-d melmi tebɣam, kunwi syin, nekkni syagi, l'union, l'union, tagmat, tagmat. Tanemmirt-ik a Racid. Tanemmirt a Riyaḍ, zziɣ ar Mass Ɛli Beḥṭan, awal-ik n taggara. Ɛli. Tanemmirt a Rachid, tanemmirt-nwen akk. J'espère l'action-agi nexdem ad terréussi. Comme ça, nxemmem plus tard, daɣen nxemmem les actions tiyaḍ. Ad nsawi akk i warrac n taddart-nneɣ, ad ɣ-d-ɛawnen, ad nxemmem le maximum i nezmer. Et voilà. Tanemmirt Ɛli, nezwar-d si awal n taggara si Legliz akked Ḥakim, ad tt-nekfu s Legliz akked Mass Kamal Akil. Acu awal n taggara-inek? Awal n taggara, acu awen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen, tanemmirt, Mass Racid. Ferḥeɣ, ferḥeɣ s ccɣel-agi txeddmem. Akken qqaren at zik, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Ncallah ad tifsus akk fell-aneɣ. Ferḥeɣ yes-wen acu txeddmem. Ad kemmleɣ deg wawal Ḥakim, je suis très content ɣef warrac-agi-nneɣ dagi akkelli. Ahen-as iqewwa, bɣan ad d-fken, ncallah ad naweḍ ɣer lmerɣub-nneɣ. Tanemmirt a Kamal, akka i d-nusa ɣer taggara. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas ma twaliḍ ilmeẓyen, tilawin, irgazen, iqbayliyen, taddart Ugni Yeɣran, sbedden-d tikti-agi n uzday, amazday n ufus n tallelt, ilmend akken ad qablen aṭṭan-agi n coronavirus. Akka i d-yenna Murad Beqdac Taycuc. Qal ad tili yid-neɣ Ḥeǧǧila. Ḥeǧǧila, Adil, maca ur teṭṭif yiwen ccɣel. Wamag mazal wiyaḍ i yellan deg umazday-agi, nessaram d amazday ileḥḥun ɣer zdat, ad yaweḍ lmerɣub-is, wakken i d amazday ad d-islalen, akka i t-id-tennam akka yakk, tidukla n tmetti d telsant neɣ socio-culturelle, i wakken yal tikkelt ad d-yili uɣbel neɣ tazɣent nniḍen, ad d-yasen ɣer zdat, ad tt-nqabel akka s ufus akkenni i ɣ-tt-id-ǧǧan lejdud. Yekfa-d, akka i d-nusa ɣer taggara n tedwilt-agi, nessaram teɛjeb-iken aṭas, aṭas, ad d-tesmektay kan i tudrin nniḍen. Ma yella sɛant akka wayen i bɣan ad t-id-inin, neɣ sɛan asenfar yecban am waki, neɣ wiyaḍ i d-yawin nnfeɛ i taddart-nsen, nexdem-d yakan At Buyeḥya, nexdem-d, nruḥ ɣer Iɛeẓẓugen, nruḥ tama-nni n Buqbil, tura ahat, ma yella win yesɛan neɣ taddart i bɣan ad d-nemmeslay fell-asen, TQ5 teldi-asen tawwurt meqqret i wakken ad nexdem akken nexdem tura, u d ayen yesruḥen ass-agi, TQ5 tefka-d allalen imaynuten i wakken ad nizmir ad nexdem, amek i qqaren, asarag akka am waki, neɣ une conférence am tagi, anda yilin aṭas n lɣaci, akka i t-id-qqareɣ dima, cwi kan tella tussna, tella technologie tamaynut i ɣ-iǧǧan ad nemlil akka, ɣas ulamma nembaɛd yal yiwen deg umkan-is. Sya nemlil di temlilin i d-itteddun seg tmurt n Yiqbayliyen, ad awen-d-iniɣ qqimet di talwit.